Donc دابا غادي نشوفو l'école de Cambridge. Donc Marchi جاب لينا واحد une reformulation de la TQM par l'école de Cambridge. Donc كنا شفنا la théorie quantitative de la monnaie de Fisher اللي هي M, donc la masse monétaire fois V égale P fois T. Donc هاد la théorie de Fisher هاد، يعني هاد la TQM de Fisher ما كاملاش. علاش؟ حيت ما كتقول ليناش la monnaie demandée شحال. داكشي علاش Marchi جاب لينا une reformulation de la TQM, donc M fois V égale P fois T, P fois Y. Donc P fois Y هو le revenu global. Donc هاد P هو بحال قلنا هو ال PIB. Donc Marchi remplace dans l'équation de Fisher T par Y. Donc l'équation de Fisher كانت عندنا هنا Y, donc غادي remplacer عندنا، كانت عندنا T، غادي remplacer عندنا ب Y. D'accord? Donc هنايا veut que plus les transactions augmentent, plus le PIB augmente. صافي، donc هنا راه T égale Y. Donc هنايا alors pour traduire une encaisse monétaire désirée, cette formule après la formule suivante. Donc هنايا أن l'école de Cambridge، يعني l'équation de Cambridge peut s'écrire ainsi: أن M, donc la demande monnaie égale 1 sur V fois P fois Y. Donc قلنا P fois Y هو le revenu global. Donc 1 sur V هو l'inverse ديال، donc l'inverse ديال la vitesse de circulation de monnaie. Donc هاد 1 sur V هو K. Donc شنو هو هاد K؟ هو واحد le coefficient يعني qui représente le comportement de détention d'encaisse monétaire des agents et qui peut s'interpréter comme l'inverse de la vitesse de circulation de la monnaie. Donc il y a avec 1 sur V, donc il y a l'inverse de, donc c'est l'inverse de V. Donc selon les tenues de cette école, les agents économiques expriment une demande de monnaie K proportionnelle au taux de leur revenu, P fois Y. Donc, dans cette équation, le coefficient K représente la partie de revenu nominal que les agents désirent conserver sous forme d'encaisse monétaire pour assurer leur transaction. بيقول لك هنايا ان les agents économiques يكون عندهم واحد ال revenu، وواحد ال pourcentage من هاد ال revenu كيخبعوه باش هكا يعني pour assurer leur transaction, pour effectuer des échanges. صافي. Donc واخر حاجه غنشوفو في Marshall. Donc contrairement à l'équation de Fisher de nature macroéconomique, la relation de l'école de Cambridge se place davantage dans une optique individualiste, c'est-à-dire de nature macroéconomique. Donc l'équation de Fisher كنشوفوها de nature macroéconomique، عكس يعني l'école de Cambridge اللي كتكون de nature macro، يعني راني غلطه هنايا. Donc هنايا راه كتكون de nature هنا macro، mais هنايا راه كتكون micro. Donc هنايا راه غلطه، donc microéconomique. Donc هنايا كتكون microéconomique, c'est-à-dire هنا كنشوفو غير un agent. Donc دابا غنشوفو effet de Pigou, donc ولا اللي كتسمى effet des encaisses réelles. Donc Pigou a essayé d'expliquer de lien de causalité entre la monnaie en circulation et de niveau général des prix à travers ce qu'on appelle l'effet Pigou, effet des encaisses réelles. قلنا donc ان هاد effet Pigou غادي يشرح لينا donc la théorie بعدا ديال la TQM ديال effet Pigou, très très important يعني pour expliquer l'inflation، ضروري بزاف. Donc هنايا هاد Pigou essaye d'expliquer le lien de causalité donc ما بين la monnaie و ال prix. Donc كيفاش lien de causalité? C'est-à-dire ان اذا كانت عندنا une augmentation، الى الاسعار ارتفعوا، les prix ارتفعوا، ف bien sûr غيكون بسبب à cause يعني la monnaie, la masse monétaire. Donc effet Pigou، ولا تقدروا تلقاو effet des encaisses réelles، راه بحال بحالها. Donc باش نفهمو مزيان شنو كنقصدو بهاد le mécanisme ديال هاد effet Pigou, donc كيقول لك الا كانت عندنا une augmentation de masse monétaire, c'est-à-dire عندنا الفلوس بزاف، c'est-à-dire ان l'économie كتزاد فيها الفلوس، شنو غيوقع؟ غادي يوقع عندنا une augmentation des encaisses réelles des agents économiques، يعني الناس غتكون عندهم بزاف ديال الفلوس. Donc الا الناس كانوا عندهم بزاف ديال الفلوس، بطبيعه الحال غادي يبقاو يكونسوميو، غيبقاو يكونسوميو بزاف، donc غادي توقع لينا une augmentation de la consommation. الا بقاو الناس كيكونسوميو بزاف، ما بقاو غير كيكونسوميو، بقاو غير كيستهلكوا، شنو غيوقع؟ صافي ما غاديش يبقاو يخبعوا شي يعني واحد ال partie من ال revenu ديالهم، يعني المستقبل، يعني لدوير الزمان، ما غيبقاوش يخبعوا واحد شويه لدوير الزمان. Donc غادي يوقع علينا ان l'épargne غادي يبقى ينقص بزاف، donc غادي يوقع علينا واحد une diminution de l'épargne. Donc هنايا donc غيوقع لينا واحد diminution de l'épargne. Donc هنا ال demande غيرتفع، ال demande غيكون كبر من l'offre. Donc شنو هي الحاجه اللي كثر عليها الطلب، شنو كيوقع؟ Donc bien sûr فغيوقع لنا واحد l'inflation، c'est-à-dire ان l'inflation يعني ماشي نقولوا ان السكر مثلا تزاد ليه الثمن راه غنقولوا inflation، لا، bien sûr. هنا ملي كنقولوا ان جميع les biens غادي تزاد لهم الاثمنه ديالهم، يعني الاسعار كاملين كيرتفعوا ديال les biens كاملين، هذاك هو اللي كنسميوها l'inflation، donc c'est-à-dire une augmentation des prix. Donc الا وقع لينا واحد une augmentation de prix، ف bien sûr القدره الشرائيه ديال les agents économiques غادي تبقى تنقص. فالاثمنه مرتفعين بزاف، donc ما غاديش يبقاو يكونسوميو، donc القدره الشرائيه ديالهم غادي تنقص، le pouvoir d'achat ديالهم غادي تنقص. Donc هنا غادي يوقع لنا une diminution de la consommation، غيبقاو يكونسوميو غير بشويه، غيبقاو يردوا البال. Donc هنايا les agents économiques يعني veulent garder le même niveau d'encaisse réelle، غيبقاو يحاولوا انهم يعني كيفاش غنقول لك، يعني هي هذيك، يعني غيبقاو بشويه بشويه غيبقاو يحاولوا انهم يرجعوا لهداك le niveau اللي كانوا عندهم في الاول ديال les encaisses réelles. من بعد donc الا كانت عندنا une diminution de la consommation، فراه automatiquement غادي يوقع لينا واحد l'épargne. الناس غيبقاو عاوتاني يديروا واحد l'épargne، يعني غيبقاو يديروا شويه ديال الادخار. Donc صافي، donc هنا ال demande غادي يبقى ينقص شويه بشويه حتى نوصل لواحد la situation ديال l'équilibre ما بين ال demande و l'offre. Donc هنا غادي نرجعوا l'équilibre initial اللي كنا فيه في الاول. Donc راه في الاول كان ال demande كيساوي لنا l'offre، donc عاد ارتفعت لينا، وقع لينا واحد une augmentation de la masse monétaire، donc les encaisses réelles تزادوا، عاد وقع لينا واحد la consommation، donc ال demande غيولي كبر من l'offre، donc عاوتاني غيوقع لينا واحد l'inflation، وحنا عاوتاني le pouvoir d'achat des agents économiques غادي تنقص، consommation aussi غادي تنقص، يوقع لينا واحد l'épargne. Donc في هذيك القضيه ديال ان ال demande يعني كبر من l'offre، يعني الحاجه اللي كتخلي، يعني donc الحاجه اللي كيكثر عليها الطلب، donc كيوقع لينا واحد l'inflation. Donc هنايا l'offre ne peut pas s'adapter à la demande. علاش؟ حيت كيخصها وقت بزاف، يعني في à court terme ما يمكنش. علاش؟ حيت l'économie كتكون en situation de plein emploi. Donc هادشي اللي كاين، كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد. ونزيدكم واحد الحاجه اخرى ان effet de Pigou. Donc هنا يقدر ان شي واحد يقول لك، قلنا ان الكلاسيك مع néoclassique كيقولوا ان la monnaie est neutre. Donc علاش هنايا؟ Oui، كاين هنايا donc الحاجه اللي كيهتم بها بزاف هاد l'effet de Pigou هي جوج ديال الحوايج. Donc الا وقع لينا une augmentation de la masse monétaire، ف bien sûr غيوقع لينا une augmentation de prix. Donc كاين هنا واحد lien de causalité صحيح، ولكن حنا كنشوفوا هنايا ان les variables monétaires كيأثروا لنا حتى على ان les variables nominales كيأثروا لنا حتى على les variables réelles. Donc هنا وقع لنا واحد une augmentation de masse monétaire، donc هذا راه variable nominale، ولكن اش كنشوفوا هنايا؟ Une augmentation ديال la consommation، une diminution ديال l'épargne. Donc هنايا راه واحد هاد donc la consommation مع l'épargne شنو هما؟ Variables réelles. Donc راه حتى هنا كيأثر عليهم. Donc يعني راه la monnaie ماشي neutre. ولكن شنو غادي يقول لهم هاد Pigou؟ Non، راه la monnaie est neutre، ولكن هاد l'effet de Pigou، c'est un effet transitoire، شي حاجه اللي temporaire. Donc هاد l'effet de Pigou ماشي شي حاجه اللي هي دائمه، ماشي شي حاجه اللي هي يعني غير effet transitoire، غير مؤقت وصافي، يعني temporaire، ماشي شي حاجه اللي دائمه.